Avanti, per Cristo. Ricardino, Ricardino, in macchina. Basta vedere. alenerà no, del terzo tempo. vicino, no. Dai, fuori! Dai, fuori! Dai, ragazzi, dai! Ragazzi, forza, oh! Bravo Dario! Bravo Dario! Rimbalzo subito! Vai, Nick! Dai, Nick, forza ragazzi, forza Petrarca! Forza, forza! Dai che blocato! Dai che blocato! ora, vai! Fuori! Guarda lì, guarda lì. Dai, dai, Dai. Dai. Brava! Bravo! Dai, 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 dai. Alora conosevo qualchedun altro fora. Bravo, bravo, dai! Dai, duri, eh! Oh! Franci! Francesco, la difesa, eh! Duro! Duro in difesa, non devi perderlo! Non perderlo! Guarda, guarda, appena lì. Bravo, bravo! Forza, forza difesa! Bravo, Mister! Brava! Brava! Soto, soto! Dai ragazzi, difesa! Dai ragazzi, difesa, dai! Stai soto! Vai sotto, Pietro! Stai soto! Dai, Marco! E fallo! Era fallo! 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 Petrarca, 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 Petrarca. Piano, piano! Ma no! Ma non è vero! Ma non è vero! Ah! Tira, tira, tira! Ah! Stai soto, stai soto! Bravo! Bravo, bravo Attilio, dai! Calma, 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 calma! Vai, Ricky! Bravo Mattia! Pasa! Oh, ma sarà 59? Perché fa le 59? Eh? Dai qualcosa perché non funziona più. Dai che Bruno me cancela la prenotazione. Bravo Dani! Dai, Tony, tieni! Dove magnar, Nicola? Dove magnar? Però ancora parché?